Ihi akka tfuk temlilit, neɣ tessuli temlilit i d-yellan ass-agi deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n Buxalfa, lwilaya n Tizi Uzzu, rrif n temdint n Tizi Uzzu, s rrbeḥ n la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat l'US Mustɣanem. D iswi i d-yewwi ya d Ṣṣar, ya d Meḥyus n JSK i sin, d Meḥyus i tirin bac ad yekcem, mi win t-iskecmen mliḥ ar daxel les bois n Bulaḥi, d Ṣṣar, nwala-t, d Ṣṣar. Donc, normalement, d netta i d-yewwin but-akini. La JSK tanunsi-d belli d Meḥyus i t-id-yewwin, dqiqa tis 20. Ma d la télévision algérienne tuqem-it-id, tessers-d belli d Ṣṣar. Tura akka kan twali, ikunṭa Zimbabwe. Ikunṭa imi terbeḥ la JSK, axaṭer c'est le signe indien, akken qqaren kra, imi akken teẓram, la JSK, iseggasen-agi ineggura, aseggas-agi aneggaru, anda tesɛa stade d lɛali-t akken yettlaqa, meɛna ur trebbeḥ ara deg-s. Trebbeḥ akka kra n les matchs, mais trebbeḥ ara aṭas. Voilà, donc, ass-agi terbeḥ, ncallah tura i tebda tikli n rrbeḥ n la JSK dagini deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, neɣ Mujahid Ḥusin Ayt Ḥmed, mačči n Ḥusin Ayt Ḥmed, annar Ḥusin Ayt Ḥmed, isem-is isqar Ḥusin Ayt Ḥmed. Donc la JSK attan terbeḥ, yiwen yiswi ɣer ulac, tesɛa tlata tenqiḍin. Donc logiquement, di le classement, ad d-tali tura la JSK, ad tesɛu xemsa tenqiḍin, lmeɛna-s ad d-tali alamma d le même niveau, akka Mustɣanem akked Cclef, akked CRB. U d acu la JSK tesɛa sin les matchs en retard, yiwen match en retard contre l'USMA. Ma terbeḥ-it, bien sûr, ad d-taẓ ar zdat, ula d winna l'USMA. Dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ma terbeḥ-it, donc xemsa, ad tesɛu tmanya tenqiḍin, ad d-tali alamma d amkan wis rebɛa. Donc, ce sera une bonne performance. Mais pour le moment, ur newwiḍ ara ar dinna. Ad nini kan, ass-akini, ifuk le flux deg winna internet, le direct ifuk, xaṭer tella-d une coupure, mais ad nkemmel akkagi, ad nesɛeddi la vidéo à part. Donc, ad nini kan tamezwarut, wi d-ikecmen, hata wi d-isekcem deg uḥric amezwaru, Zimbabwe, Ḥadid, Mwali, Benca, Belɛid, Ḥamidi, Bada, Ṣar, Merɣem, Leḥmeri, Mesɛudi akked Meḥyus. D wiki i d-isekcem, am wid i d-isekcem, l'équipe complète i d-isekcem contre Bibiani Gold Star n la Ligue des Champions africains. Donc, d widak i d-isekcem. Deg uḥric wis sin, wi d-isekcem akkit, isekcem-d Budbuz deg umkan n Meḥyus, dqiqa 58, sin ɣer-s isekcem-d Axrib deg umkan n Leḥmeri, Buǧemɛa deg umkan n Bada, di dqiqa tis 75 akka wen-id-nniɣ. Umbeɛd isekcem-d Neccaṭ deg umkan n Ḥamidi di dqiqa tis 85. Terbeḥ la JSK, donc, voilà. Yiwen yiswi ɣer ulac, iswi i d-yewwi Ṣar neɣ Meḥyus, lmuhim n la JSK. D acu, l'US Mustɣanem texdem lmeǧhud-is bac ad égaliser, bac ad terbeḥ, bac ad tawi au moins un point, mais la JSK tenna-yas Madidi, abrid-akini ur tettawiḍ ara, ur tettawiḍ ara s-akini. Imfaragen normalement xedmen lxedma d lɛali-tt, il y a aucun problème. Sɛiɣ kan tteswira-yakini, but de Sarr u d Meḥyus, akka t-id-nposer la question, imi ferḥen. Ruḥen féliciter Meḥyus, mais féliciter Sarr, u ya Sarr, Boubacar Sarr, c'est ça. Netta, wi d netta, d netta i s-ikemmlen s uqerruy ar daxel, yekcem ubalun. Yeɛni yetteddu ɛla kulli ḥal ubalun ad yekcem ar les buts. Netta ikemmel-as, yestenya-t akken yettlaqa. Voilà d acu ara d-nini ɣef waya. D acu nniḍen? Les remplaçants nenna-ten-id, nɛawed les arbitres-nni, les arbitres d wikini. Voilà. Les arbitres, Ben Yahya, Bouzid akked Ḥaǧi Yahya. Le quatrième arbitre, Chaoubi. Umbeɛd la VAR, Dahar. Umbeɛd l'assistant VAR, Abderrezqa. Donc, le but, yewwi-t-id Sarr neɣ Meḥyus, neɣ ur t-id-nettɛawad ara kan akka dayen. Mais d wakini i d, sur le plan technique, d waki ara d-nini. Pour le moment, donc, la JSK, pour le moment, le championnat, la JSK, tesɛa sin yiswiyen, drus. Pourtant, wwin des attaquants, sin yiswiyen i d-wwin di le championnat. Yiwen yewwi-t-id Boudebouz, wayeḍ yewwi-t-id Sarr neɣ Meḥyus. Ttɛawad kan takini. Voilà. Surfet-iyi, iruḥ le direct. Ad wen-d-nesɛeddi la vidéo-yakini, la synthèse akkit n wayen i d-yellan. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil deg, ad nemlil. Ad nemlil di tedwilin nniḍen i lexbar.